Häerzlech wëllkomm zeréck bei enger neier Episode vun Kaméidi. An dës Kéier ass et Zäit fir e Special. Et ass Hierscht, d'Blieder falen an ech hunn déi verbuede Rous agelueden. D'Natasha huet sech Zäit geholl fir e bëssen iwwert eben dee Phänomen Horror a Metal, eben déi ganz Verbindung ze schwätzen. A ech muss och do éierlech soen, ech sot der dat elo, ech hunn der dat scho gesot, esou ech kenne keen aneren elo, deen heizuland esou aktiv an deem Genre ass wéi s du. Dofir Merci, dass der Zäit geholl hues fir dëse Special an äh, ja wëllkomm. Ja. Ja, wie, wat? Merci. Ech, ech muss einfach an de Raum geheien. Wat bedeit Horror fir dech? Well, wéi gesot, ech kenne keen anere, wou dat esou vill representéiert an lieft. Also Horror ass scho bei mir eng Aart Liewensastellung tatsächlech. Also ech mengen alles wat ech man huet mat Horror ze dinn, sief et meng Musek, äh, sief et meng Fräizäit, sief et meng ganz Hobbyen, et huet alles iergendswéi mat mat Horror, mat Spooky an esou weider ze dinn. Dat heescht bei mir ass scho quasi eng Liewensastellung. Ja, dat kann een definitiv soen. Das, äh, wéi gesot, soss wäers du net hei. Also ech hu laang gesicht, ech hu laang dru geknéchelt fir, fir e Special draus ze maachen. Also, weess wat ech froen, gell? An äh, ja, do bass du awer wierklech ëmmer an egal wat s de post, ob, ob et elo punkto Musek ass, wéi s de gesot hues, oder generell, dass dass ëmmer ëmmer spooky. An ech mengen, dat ass jo och déi richteg Saison. Normalerweis kënnt déi Episod hei den 31. Oktober raus, eben op Halloween. An, Ja. An jo, an wat eben esou fäin ass, ech mengen du kënns jo och selwer indirekt aus, also dach, du kënns aus der Metal-Zeen och hei, jo, an du bass jo elo och e bësse solo aktiv. Ja. Wat, wéi Ja. ass dat, wat mengs du da vun dem Phänomen esou Horror a Metal, dat geet jo iergendwéi Hand an Hand. Mee firwat? Ja. Ma also d'Themen, déi beim Metal jo normalerweis thematiséiert ginn, äh, soe mer elo mol vun de Lyrics oder och vun den, den, de, de Sounds, déi am Fong am Metal benotzt ginn, dat ass ëmmer e bësse mystesch, dat ass ëmmer ganz oft düster. Äh, voilà, d'Theme sinn och meeschtens zimmlech däischter an düster an dat ass quasi dann äh, evident, dass dat mat Horror ganz gutt zesummepasst an ech denken, dass déi Schinn dofir ganz oft och benotzt gëtt. Hm. Jo, dass dass prinzipiell dat. Ech mengen, äh, et ginn eng jett Bands dobaussen, ob se elo sech selwer als Horrorband oder als Schockband oder wéi och ëmmer definéieren, mee ech mengen, et ass keen ee Genre, wou net iergendwéi konfrontéiert ass mat mat där Thematik iergendwéi, wéi s de selwer och gesot hues, gell? Genau, ja. Ma wéi war dat da bei dir elo zum Beispill? Ech sinn, ech soe ganz éierlech, ech sinn en absoluten Noob am Sënn vun Horror, gell. Dat war ni esou menges. An och well hei vläicht elo e bëssen dekorativ eppes am gaangen ass, mee wat, wat wär deng Demarche dann, wann s de elo géings soen, okay, ech huele mer haut 5 Minutten an ech iwwerzeegen de Gilles dovun, dass Horror eigentlech Spaass mécht? Mm, hues du schon eng Kéier zum Beispiel elo hues du schon eng Kéier en Horrorspill gespillt? En Horrorspill? Ech mengen dat noosten wat ech un engem Horrorspill kann rëm erkennen wär Alice, Madness Returns. Mee ech weess mol net ob dat als Horrorspill gëllt, ech weess net. Oder Resident Evil, okay, dat ass vläit esou, ja. Jo, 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 jo. Also ähm, du kenns der bestëmmt dee Kick, wann s de op der Achterbunn bass, wann wann s de uewen ukënns an d'geet erof. Jo, wéi gesot, ech hunn dat ni wierklech gemaach. Mee nee, ech weess awer, wat s de Mee mengs. waars du Also, ni op enger Achterbahn? dach, dach, mee ech hunn ëmmer gehaasst. Ech hunn et ëmmer gehaasst, also dofir, dat ass. Uh, okay. Dat heescht, du bass keen, deen, deen de Kick gär huet am Fong? Äh, ja, also de Kick, ech weess genau wat s de mengs, dee Moment äh, wou wierklech däin, däin Adrenalin op eemol vun 0 op 1000 kënnt an du probéiers d'Quell ze fannen, wat et, wat et da lo ass, äh, wat, wat dech esou zu, esou excitéiert an esou bëssen opreegt. Also ech Mhm. verstinn d'Gefill definitiv, mee ech mengen ech fannen dat an anere Saachen erëm iergendwéi. Ech hu Okay. mech ni do, wéi soll ech soen, Wat Ja. Wat beim Horror eben och flott ass, ass d'Grenz zwëschent der Realitéit an dem Paranormalen, soe mer elo mol, Ja. oder deem, wat eben net reell ass, ass ganz, ganz, ganz schmuel. Ass Dat richtig. heescht, äh, et ass einfach, also du stells der ganz oft d'Fro, ähm, kann dat do, kéint dat do reell sinn, kéint et net reell sinn? An dat ass ëmmer esou eng, eng Sich no der Wourecht an dat ass einfach mega, mega spannend. Faszinéierend dann fir dech perséinlech. Jo, also ganz vill Horrorgeschichten oder. Horrorfilmer an esou weider hu jo och e psychologeschen Aspekt. Dat heescht, do kann een och ganz vill hannerfroen, firwat huet déi Persoun dat iwwerhaapt gemaach, wéi ass et iwwerhaapt esou wäit komm, wéi e Gedankegang huet esou e Serienkiller iwwerhaapt, fir esou wäit ze kommen. Also do fannen ech zum Beispill Psychologie immens interessant, och an der Horrorzeen. Jo, jo dat ass elo zum Beispill eppes, wou elo net vläicht jiddereen direkt drun denkt. Ech mengen, natierlech, wann een un Halloween an un Horror denkt, denken ech direkt halt un, jo, klassesch un Geeschter, un Zombien. Weess de, awer elo vläit net direkt um, um Massenmäerder oder, oder generell een, äh, e Seriekiller. Mee dat huet awer definitiv Genau. genau dee Facteur, gell? Ja. Stëmmt, stëmmt. Mee Ja. ja, wa mer, wa mer scho bei An Halloween eben, wat mech faszinéiert um Horror ass, dass einfach am Horror sinn ass denger Fantasie jo si keng Grenze gesat. Also do Dat heescht, du hues déi Schinn vun der Realitéit, du hues awer och déi Schinn vun der Net-Realitéit an déi net reell Schinn, do si wierklech keng Grenze gesat, gell? An dat fonnt ech mega cool. Dat ass richteg, dat ass richteg. A wann s de elo, wann ech elo zeréckkucken, also ech hu perséinlech elo keng esou Erfarunge wierklech mat Halloween gehat, ech si vläit ze al dofir, soen ech dat einfach emol esou, mee Wéi, wéi war Halloween fir dech, wéi s de, wéi s de, wéi s de grouss gi bass? Bei mir am Haus war dat, also bei mengen Elteren doheem, dat war ni wierklech e Begrëff. Dat ass sou eréischt déi lescht puer Jore wou extrem vill do developpéiert ass, gell? Ja. Äh, wann ech sou driwwer nodenken, ähm, ech hunn Halloween scho mat 9, 10 Joer gefeiert, also mat menge Frëndinnen, dunn hu mer eis am Keller gespaart, Mir hunn Carrément. Geisterbretter gebastelt, mir hunn mir carrément mir hunn alles Geister also äh, Tischrücken, äh, Gläserrücken, mir hunn alles duerch gell also äh, ja ech war ëmmer ganz aktiv fir Halloween. Ah, ob dat ëmmer sou richteg gutt war, wat mer do als Kanner gemaach hunn, ne, dat kann ech net soen. Dat maache mer mol keng bestreiden. Ahnung. Ja. Genau äh, ja an duerno dann och halt verkleeden. Fréier war dat jo och méi, datt een nach konnt duerch d'Duerf strummen als Kand am Däischteren. Du hues der keng Suerge misse maachen. Dat hu mer da gemaach, komplett verkleet. Dat war ëmmer mega flott. Jo, dat stëmmt, dat stëmmt. Bon, esouguer do bei esou Dommheeten hunn ech trotzdeem matgemaach, och wann ech vläit net esou richteg verstanen hunn, wéi gesot, well eebe mir perséinlech deen, jo dee Reiz vläit gefeelt huet, fir eben an dat Donkelt, an dat Mystesch sichen ze goen, obwuel ech jo och säit, säit, säit eh und je ëmmer e Metalhead gewiescht sinn an awer mat deene Genren dann indirekt konfrontéiert war. Wa mer elo musikalesch kucken, ech mengen, wann ech un eng Horrorband oder eng Band, déi deen, deen Aspekt, ob et, ob et Gothic ass, eben Horrorelementer, wat och ëmmer, mat erabréngt, muss ech zum Beispill un eng Band denken, mat där ech zimmlech grouss gi sinn, dat ass Cradle of Filth. Mee ech mengen, du hues nach e ganze Koup aner Bands do am Petto, wou s du sees, Hm, dat ass ok, mee déi do maachen et besser oder aneschters. Besser géif ech elo net soen, mee eng Band, déi mech einfach geflasht huet, tatsächlech, dat ass eng ganz kleng Band, déi och wahrscheinlech net vill Leit kennen, déi heesche Mister Misery, déi sinn aus Schweden an ja also déi hunn zwar lo lo net déi extrem Bühnenshow wéi Ghost oder sou ne Ja. awer ähm, si liewen dat si liewen dat wierklech an äh, si sinn och geschminkt wa se op d'Bühn kommen an si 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 liewen et wierklech Horror an äh, dat spiert een och bei hinnen an ja dat huet mech geflasht bei hinnen einfach Mhm. total och an hire Lidder si hu ganz vill äh, Lidder déi baséiert sinn op Horrorfilmer op Horrorgeschichten oder sou an dat ass einfach mega. Mister Misery sees de ne? Ja, a by the way sinn se och nach ganz sympathesch. Ah okay, du has schonn d'Éier se kennenzeléieren. Maja, tant mieux. Jo, ech däerf ech däerf erwänen, meng nächst Single, déi elo erauskënnt, oder besser gesot, déi elo schonn dobaussen ass, ähm, déi ass jo, wéi der bestëmmt scho gemierkt hutt, mam Sänger vu Mister Misery zesummen opgeholl ginn. Dat heescht, äh. Ech hat effektiv d'Geleegenheet nach net kritt eranzelauschteren. Ech hunn déck vill nozehuelen dofir. Dat gëtt awer nach gemaach an dat gëtt och natierlech gefeatured a gedeelt. Mee freck, dat ass da och eng, warscheinlech dann och fir dech elo perséinlech, well s de eben där Band warscheinlech schonn gewësse Joren hannendru feiers, esou en Dream come true eben. Dat passéiert net jidderengem, definitiv. Ja, definitiv. Ja, ja, definitiv. Also ähm, dat war en, en, e Wonsch, den ech ëmmer hat, well hien ass effektiv mäi Lieblingsvocalist, wat äh, äh, ja, Metal halt ugeet. Also Male Vocalist, ne? Ja. An ähm, ja, en mega talentéiert. An ech loosse mech ëmmer immens gär inspiréiere vun esou Leit. An ech hu ëmmer gesot, hei, mir mussen eng Kéier zesummen e Lidd maachen. An voilà, elo ass, elo ass den Dag komm. Krass. Dat, dat verdéngt äh, Chapeau. Ech mengen, äh, dat, dat geschitt net jidderengem. An en plus, wann et dann nach an genau där, der, der, ja, denger, denger Zeen ass, wou s du liefs, dat, dat ass, dat ass en Achievement, wéi ee sou seet, gell. Wa mer, Ja, merci. wa mer elo, ähm, ja, wéi soll ech soen, Du hues elo grad gesot, okay, mam, mam neie Lidd, mee wéi schreifs du da perséinlech? Ech mengen, mir, fir déi, wou et net wëssen, mee ech mengen, et sinn der vill, déi wëssen et, d'Natasha war virdrun bei Arduina's Dawn an d'Natasha ass elo ganz vill solo aktiv. An wat kann ee sech dann do esou an nächster Zukunft nach erwaarden? Ähm, jo, also bei menger éischter Single huet et jo lo extrem laang gedauert. Tatsächlech, ech hat jo esou e klenge Projet erausbruecht am Dezember lescht Joer. Ja. Dat war e Lidd, wat ech mat 18 geschriwwen hat an ech duecht, okay, mir probéieren dat elo mol einfach. An dass fannen ech, also ech si ganz zefridden, fir dass ech et alleng gemixt hunn an alles, äh, sinn ech zimmlech stolz drop. Mee et huet elo e Joer gedauert, bis meng richteg offiziell éischt Single erauskomm ass an dat war einfach, et huet ee mussen déi richteg Leit fannen, et huet ee mol musse kucke wéi, wat, wou, budgettechnesch, wéi, a wéi eng Richtung gi mer an esou weider. An ech sinn awer elo ganz frou, datt ech meng Nu-Metal-Richtung entdeckt hunn. Also ech war schonn ëmmer Nu-Metal-Fan, ech si mat Evanescence grouss ginn, dat war meng, meng, mäi grousst Virbild, d'Amy Lee ass haut nach mäi grousst Virbild. Voilà, an Nu-Metal ass menges an dat wäert och elo an Zukunft dann esou bleiwen. Ech wäert dat elo total ausliewen, mat Horror dran natierlech. Natierlech, natierlech, soss wäers de net hei, wéi gesot, gell? Natierlech. Ja. Mee äh, cool, also wéi gesot, ähm, et ass definitiv e Spektrum, wann ech elo déi lokal Zeen elo hei kucken, ob elo Band oder Solo-Artisten, dinn ech mer schwéier, weess de, ausser elo natierlech Black Metal Projeten, wou awer zimmlech no ëmmer un deem ganzen Horror-Aspekt wunnen, fannen ech ebe grad, dass New Metal ass elo vläit elo net e Genre, wou ech elo géing verbanne mat esou eppes, mee ëmsou méi interessant dann, wann eppes dobäi erauskënnt. Ja, also kanns der jo mäin aktuelle Museksvideo ukucken, ja, ja. dann äh, weess du in Zukunft so op ech zoukënns. Weess ech, ja, ech weess, ech, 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 ech si ganz schlëmm, ech si ganz Verspéidung mat alles, das, das, das furchtbar. Mee, ähm, Ist kee Problem, leeft näischt fort. Ja, das, das wéi Bicher, gell? Esou vill Bicher nach nozehuelen, ëmmer keefs Bicher fir ze liesen an Pabeier ass gedëlleg. Dat ass e bëssen de selwechte Prinzip. Ne? Oh jo, dat kennen ech. Dofir. Ähm, ech hunn nach eng aner Fro, bon, ech hunn natierlech och e bësse méi, ech wëll net soe cringe, awer e bësse méi halt déi typesch Froen. Wann s de elo un en, un en Horror-Villain, Béisen denks aus engem Film oder wat och ëmmer, wat, wat fir ee géing e saugudde Metal-Frontman oder Frontfra ginn? Kéint an eng Band erapassen, wou s du sees, jo, keng Ahnung, de Freddy Krüger, dee ging saugutt bei déi Band passen oder? Ähm, den ähm, also ech fannen den Art vun Terrifier, dee ging super, awer wierklech super Ah, als okay, ja. Frontmann op enger Bühn man. E schwätzt zwar net, mee giff super passen. Well en ass och, en ass en Haaptcharakter bei Ice Nine Kills ëmmer op der Bühn. E déi hu jo och e Song gemaach äh, iwwert hien an hie leeft dann och ëmmer iwwert d'Bühn. Ech fannen dat genial. Ech fannen hie passt esou gutt an ech kéint mer och effektiv esou eng Horror-Clown-Band virstellen. Dat wär, dat wär mega. Freck. Ech hu grad dru geduet, dass ech panesch Angscht eigentlech virun Horrorclownen hunn. Do denken ech un e Film natierlech. Natierlech den éischten It, gell, den alleréischten, dee ganz alen, gell. Ech mengen, dat war mengen ech ee vun, elo wou s du et sees, Uh, effektiv, ja. gouf dat mat Ja, ja. dann äh, mam, wéi heescht scho méi, mam, mam Curry, Tim Curry, ne, ass do d'Haaptroll vum It. Ja, ja. Dat, also ech mengen, dat ass fir, vläit fir d'éischte Kéier, wou ech richteg gefaart hunn, gell, a wou ech gesot hunn, nee, Klon, dat ass definitiv, mm mm. Also ähm, ech, also ech hu meng éischt Erfahrung mat Horror gemaach, do hat ech mengen ech, wéi al war ech dann do, 5. Oh freck, Do okay. huet meng Bom gemengt, dat wär flott fir mat mir genau den It ze kucken. Ah ja, okay. An ech ka mech nach erënneren, dass ech wierklech, ech war, ech war terrified dono an ech duecht, dee géing all Moment aus, aus dem Schaf kommen, keng Ahnung. An du, eigentlech misst ech jo fir mäi Liewen traumatiséiert sinn, mee anscheinend huet déi Erfahrung äh, Eng den Dier Horror bei mir opgemaach. mol richteg entflammt, keng Ahnung. Ja. Ja, den Ja. Trauma, deen huet dozou gefouert, dass ech lo, ja. Ja, du dat war, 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 Ech sinn war net. genau dat, wat s de gebraucht hues, fir dech ze lancéieren vläicht. Anscheinend. Anscheinend, ja. An, an wéi gesäis du dann dat Ganzt elo, och wann een erëm déi zwee Spektrum zesumme kuckt, ähm, wa mir do vu Serien, Seriemärder oder eben, eben Seriekillers geschwat, wann ee elo Gore kuckt, ech mengen natierlech du hues dee ganze Faktor Fear, weess de, Ängscht wéi Geeschter oder Zombien, weess de, dat, dat iwwer, iwwernatierlecht, wou s de net vläicht erkläre kanns, an dann hues de déi aner Säit, dee bësse méi krassen Aspekt, eben de, de Gore-Faktor, ultra bluddeg, ech mengen ok, Cannibal Corpse ass keng Horrorband, mee wann ech awer an Artwork kucken, Dat jäizt no Horror, gell? An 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 deem Sënn, wéi mengs de, wéi mengs de gesinn d'Leit dat am Sënn vun ass Gore, kann een eppes, eppes wat gory ass als jo ech fäerten dat ugesinn? Also et, wann ee scho mol kee Blutt ka gesinn, dann ass dat zum Beispill schwéier. Dat ass richteg, jo, effektiv. Dat mécht d'Saach wesentlech méi u schwéier. sech dach, dach. Also ech denke mer, dass dat och ganz vill Leit vläicht och an deem Beräich komplett ofschreckt, ne? Dat, dat kann effektiv sinn, jo. So. Ja. Ja. Da muss et scho gären hunn, also do muss de mat eens ginn. Ja. No. Ja. An dann, wat hunn ech nach hei Ja, opgeschriwwen? also Ech soen, kann den, wéi ech äh, am Lycée nach war, do hunn ech das Nee, so du, so du, so du. So du. Et, et laggt e bësse, mee dat ass net schlëmm. Dat ass guer Ah, net schlëmm. ähm, am Lycée war, ja, ech hu gemierkt, ja, Dat ass dat net ass schon schlëmm. heiansdo verzögert. Ähm, ma ja, wéi ech am Lycée war, do hunn ech de Saw Jo, do hat mer an der Psychologie, an der Psychologie de Saw gekuckt, de Saw 4. A mir sollten deen dann äh, psychologesch analyséieren. An deemools war ech nach net esou ferm am Horror wéi haut. An äh, si si mer effektiv erausgaang während dem Film, well ech do och guer net hunn, ne, dat déi, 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 déi Gewalt an esou weider. Aha. An ähm, jo, iergendwéi huet sech dat dann awer esou entwéckelt, datt ech dann awer elo ouni Problem kucke kann an och dann analyséiere ka psychologesch natierlech. Mee deemools ass nach guer net gaangen, du war ech vläicht 18 oder sou, oh Gott. Mee wéi ass dann do d'Demarche, gell? Ech soen der elo ganz éierlech, ech soen der meng, meng perséinlech, also ech mengen, an ech mengen ech schwätzen do fir meng Fra mat, wann et mech héiert, wäert mech zwar verfluchen, mee dat ass egal. Also meng, meng Urangscht, dat sinn entweder Spannen oder Geeschter. Ja? Fir dech ass dat wahrscheinlech elo, oh, Pipifax, dat ass fir mech en normale Méinden, ne, als Beispill, gell? Mm. Also du wäers laachen, ech hunn eng Spannenphobie, ne? Ah, ah, okay, okay. Maja, High Five, well äh, dat geet bei mir guer net, Ja. gell? Mm -mm. Also Geeschter, kee Problem, déi kënne vu mir aus zu dir ran an zu dir rauskommen. Ech hu jo domat och scho vill Erfahrung gemaach mat äh, der paranormaler Welt. All Dag, vue dass ech heiheem och ähm, besiesse Poppen hunn, dat heescht, déi sinn heimgesucht, soe mer mol esou. Ja. An ech ëmmer erëm heiheem, wou dass Luten un an aus ginn. Ech sinn dat gewinnt, mee ähm, spannend, déi däerfe gär dobausse bleiwen. Also Dat ja, rassuréiert mech am awer, beschten. gell? Also, well dat ass eng Phobie, dat, ech mengen, dat, dat si sou Urängsten, wéi gesot, dat kanns de net einfach sou vun haut op moar aktivéieren a soen, ech fannen déi elo cool. Dat ass, dat geet absolut guer net, gell? Nee, nee. Also ech schaffen zwar u menger Phobie, dat heescht ähm, fréier wann ech eng Spann an der Wunneng hat, da krut ech äh, Flecken, Ausschlag vun Angscht, gekrasch, gejaut, Okay, ech weess net wat. okay, ja. An haut wann ech eng gesinn, da sot ech mer esou, ja, mm, okay, wann se net ze grouss ass, kann ech se mëttlerweil mam Glas erausdroen. Also dat heescht, ech hu wierklech u mer geschafft, mee ähm, déi déck schwaarz, do ass fäerdeg. Ja, ënnerschreiwen ech direkt, gell. Also dat ass och vläit mat de Grond, wisou ech elo zum Beispill ni géing an Australien goen. Australien ass bestëmmt e coolt Land, mee do wëll alles dech ëmbréngen, gell, inklusiv Spanne, gell. Jo, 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 jo. Also Dofir. déi si jo sou grouss wéi en Teller dohannen, also Ja, ech dat, géing do net iwwerliewen. do, do, do sou vill Horror wéi s de wëlls, mee nee, dat, mm, dann, da géing ech wahrscheinlech och léiwer nach an, an, an e verloossent Nee. Schlass oder sou probéieren eranzegoen an mat, mat der paranormaler Welt ze kommunizéieren, gell, wéi, wéi eng Spannen ze paken. Also dat geet guer net. Ja, genau. Ech och esou. Mee wa, wann ee lo, wann ee lo erëm natierlech, wéi der wësst a wéi der gesitt, dat ass jo näischt Anormales hei um Channel, mee queeschen, queer duerch de Gaart hei, hei gëtt et keng Norm, keng Reegel. An ech geheien einfach lo mol eng musikalesch Fro dohinner. Wann ee lo déi lëtzebuergesch Zeen kuckt, alt erëm, Mhm. An ech mengen, mir haten och zu deem Zäitpunkt, wou mer hei driwwer geschwat hu fir déi Episod ze maachen, et gi jo eng ganz Koup Festivals och oder esou Events, eben Horror-Events, wou zimlech cool sinn an interessant, wou ech perséinlech net kannt hunn. Feelt esou eppes hei zu Land? Ech perséinlech, obwuel ech keen Amateur sinn, soen, jo dach schonn. Ausser ech hunn ee verpasst an ech weess et net, dat kann natierlech och sinn. Definitiv. Definitiv. Also ech fannen do ass nach extrem vill Loft no uewen. Mee ech hunn och d'Gefill, dass äh, Lëtzebuerg, wat Horror ugeet, effektiv e bëssen e Stock am Aarsch huet. Also pardon, dass ech dat Jo, elo nee, esou dat, ausdrécke, mee dat mir ass hunn mengen ech awer einfach, esou, ja. mir hunn ze vill Leit hei am Land, Ja, ja, mir hunn ze vill Leit hei am Land, déi mat deem Thema am beschte guer net konfrontéiert wëlle ginn, datt et scho bal en Tabu ass. Ja. Ähm, jo, an def dat ass e bësse mengen ech de Problem. Do misste mer e bësselche méi oppe ginn fir dee Genre. fir iwwerhaapt mol kënne sou Eventer unzebidden. Mee jo, also hei direkt hannert der Grenz am Saarland, do sinn awer schonn ganz flott Eventer. Also wann een déi lo nach iwwert d'Grenz bei eis kréich, dat wär dat wär perfekt. Jo, well ech menge mir hu jo och eng ganz eng ganz Rei, also mir falen do direkt eng ganz Rei Locations an, wou een esou eppes kéint maachen an Ja. also Ja. dat ass wéi s du Ja, sees, ja, Raum definitiv. Raum Loft no uewen ass ass fir déi Zort Musek extrem do, well ech hu mer wéi gesot schwéier gedoen een ze fannen, deen éischtens mol deen wëll hei matman, ne, well och alleguer sinn ëmmer ganz motivéiert, gell, an an dann och nach ebe mat deem Thema. Ech mengen, et ass jo Halloween, da kann ee jo iwwer esou Saache schwätzen. Wat, soe mer mol esou, Ja. fir fir een wéi s wéi s du elo, wou wou d'ganz Joer laang, du brauchs eigentlech Halloween net, well fir dech ass all Dag Halloween. Wéi feiers du Halloween? Jo. Ähm, ech, ech, ech man eng kleng Klammer op. Ech hunn de Laptop op mengem Schminkdësch stoen, wéinst mengem WLAN, an ech weisen hei mol eng Kéier mäin, äh, mäi Pinselhalter. Ah, dat ass den, äh, ja, vu Wednesday, ne? Oder, oder, ech weess net, wéi The den heescht. Thing, jo, jo, The jo. Thing, ah jo, Genau. richteg, richteg, ja. Genau. Ja. Genau, also da kannst du ungefähr virstellen, jo, jo, genau. Also das, fir mech ass, äh, Every day is Halloween. Ja. Dat ass och e Slogan vu Mister Misery. Ma aner Leit waarden op Chrëschtdag an du waards op prinzipiell op den Hierscht an also ech perséinlech also ech ech lieben den Hierscht gell. Méi eigentlech wéi ech de Wanter gär Ech och. Eben dee ganze Changement vu Faarwen an och vun keng Ahnung vun Atmosphär an ech mengen du hues selwer virdru gesot Atmosphär spillt eng extrem Roll fir ee selwer, dee mënschlechen Deel an och dee psychologeschen Deel an dann passt einfach alles beieneen am Hierscht. An et ass endlech erëm kal. Ja. Dat fannen ech och. Also ech hunn och gären äh, ja, also awer net ze kal. Net ze kal, net ze kal, net ze kal. Ja. Wat hunn ech nach hei stoen? Ech muss e bëssen a mengem Sammelsurium sichen, mee ech kréie meng eege Schrëft net gelies. Dat ass e bësse méi blöd. Huel der Zäit, huel der Ja, Zäit. ja, alles gutt. Nee, wat steet do? Moment. Ech weisen an där Zäit schonn hei mäin T-Shirt vun menger neier Single. Gesitt der, et ass e bëssi Ah, dat, bluddeg, et ass also, e dat bëssen ass, ech Horror, hunn ne? gemengt, dat wär elo Mister Misery. Also, et huet mol esou ausgesinn. Nee, nee. Okay. Dat sinn ech. Dat ass, dat, Okay. ja, e bëssi Cool. Horror, e bëssi spooky, e bëssi bluddeg. Gëtt, gëtt dach, gëtt dann nach äh, Merch Drop fir, dee misste schonn dann do sinn. Ja, deen ass schonn do, genau, de Merch Drop. Äh, T-Shirter an, äh, a Sportskierf ginn et vu menger neier Single. Okay. Ech hu mol kleng ugefaangen, awer weess jo net wou d'hiféiert. Nee, mee dat, also dir wäert dat souwisou dann alles am Link an der Descriptioun hei vun der Episode fannen. Da kënnt der och gäre kucken, wat d'Natasha nach sou mécht. An ähm, jo, also Ech, ech, ech wollt eigentlech hunn esou, wéi soll ech soen, esou fir, fir wéi, wéi, wéi soll ech mär den Owend gestalten? Ech mengen natierlech déi Episod hu mer elo natierlech e puer Deeg virdrun opgeholl, virun Halloween, mee wat, wat sinn deng Empfeelungen, wat soll ech den Owend maachen? Ech si ganz Ohr. Hm, also Wat ech den Owend op alle Fall nach wëlles hunn, dat ass eng op eng Lost Place goen. Ganz klassesch. Ech wëll Okay. op eng Lost Place goen mat menge sämtleche Geräter, also schéi wéi äh, wéi Ghost Hunters um Fernseh, effektiv e bësse kommunizéiere mat der Anderswelt. Äh, dir géif ech roden, äh, Schmeiss der e gudden Horrorfilm ran, fänk lues un. Net ze vill Gore vläicht, net dass de direkt schockéiert bass. Äh, ech weess net, eng Nee. Pizza dobäi an e bëssen Atmosphär a Eng, lass. eng, eng gutt bluddeg Tomatepizza, jo, dat, dat passt bei Gore. Ech mengen do, mee Pizza geet ëmmer. Hä? Pizza Jo. kal wéi waarm geet ëmmer. Jo, Pizza geet ëmmer. Dofir. Ech, ech wär, ech wäert mer dat, ech wäert mer dat eventuell eranzéien. Ech hunn och schonn do, also dee Film hunn ech och schonn 100 Joer net méi gesinn, also eben de klasseschen Halloween. Ech ka mech un näischt méi erënneren, et ass einfach ze laang hier. Dann fänke mer, wéi s de sees, e bësse méi lues domat un. An ech mengen, mir hunn et och schonn gepackt fir, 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 fir dës e bësse méi Spezialepisod. An Mir wäerten alles vum Natascha, oder ech wäert alles vum Natascha, well ech si jo mëttlerweil eleng. Solo-Kënschtler musse sech iergendwéi ënnerstëtzen, gell, du weess wéi dat ass. Dofir, dann kënnt nach alles an de Link an Jo, jo, d'Descriptioun. effektiv. Ja, ja, ja. An da kënnt der dem Natascha followen, da kënnt der och d'Single an alles ukucken. An domat soen ech dir nach eng Kéier e ganz grousse Merci, dass de der Zäit geholl hues fir haut. Gären. An dann gesi mer eis geschwë rëm hei bei Kaméidi zréck an domat en Happy Halloween un dech an un all déi dobaussen. Ja. Géing ech soen, ne? Ja, merci. Happy Halloween a net vergiessen, every day is Halloween. Every day is Halloween. An domat Toodaloo an ja, stay spooky, géing ech soen, ne?